Hello tout le monde, aujourd'hui petite vidéo où l'on va parler un peu de la saga James Bond, une franchise qui aura engrangé pas moins de 25 films depuis les années 60, et bientôt un 26e qui est en cours de développement. Jusque là on a eu 6 interprètes différents du personnage de 007, le premier étant Sean Connery, ensuite George Lazenby qui malheureusement n'aura fait qu'un seul film, Roger Moore, le plus comique des James Bond, Timothy Dalton qui aura proposé à la fois la version la plus sombre et la plus fidèle du personnage par rapport au roman de Ian Fleming, et je peux rajouter qu'il reste encore extrêmement sous-estimé. Ensuite on a eu Pierce Brosnan qui restera toujours pour moi le meilleur James Bond, et Daniel Craig le dernier acteur pour l'instant à avoir joué l'espion britannique. Mais il n'y a pas que les acteurs que l'on retient, il y a aussi à chaque début de film le fameux gun barrel, les gadgets incroyables de Q, et aussi surtout les chansons à chaque générique d'ouverture. C'est une saga qui comporte pas moins de 23 chansons interprétées par des artistes et des groupes populaires. 25 si on compte les deux musiques des Pretenders dans Tu n'es pas joué. On va donc revenir sur certaines de ces chansons en vous faisant mon petit top 5 de mes musiques favorites de la saga. The Living Daylight, Tu n'es pas joué en France, composé par le groupe norvégien AA pour le film du même nom sorti en 1987. C'est une musique qui a réussi à connaître un grand succès et qui va vite devenir l'une des chansons les plus jouées par le groupe lors de ses concerts. Alors nous sommes à la bataille des fleurs comme vous pouvez voir, voilà je viens d'en recevoir une. Dans quelques instants je vais vous emmener voir le groupe AA qui est en répétition à Fréjus, non loin de là, et nous avons filmé une petite partie de ces répétitions. License to Kill, Permis de tuer, interprété par Gladys Knight pour le deuxième et dernier film de Timothy Dalton en 1989. Ce que j'aime dans cette musique, c'est que c'est celle qui représente le mieux l'esprit de James Bond. Dès les premières notes, on reconnaît que c'est une chanson de 007. The World is Not Enough, Le monde ne suffit pas, interprété par le groupe Garbage en 1999 pour le troisième film de Pierce Brosnan. Certainement une des chansons les plus sous-cotées de la saga, alors que pourtant elle a connu un joli succès à sa sortie, et elle sera très bien reçue par les critiques, étant même considérée comme l'une des meilleures de la saga, mais elle semble pour une raison inconnue avoir du mal à traverser les années. The world is not enough, but it is such a perfect place to start my love. And if you're strong
A View to a Kill, dangereusement vôtre en France, interprété par le groupe Duran Duran en 1985 pour le 7ème et dernier film de Roger Moore. L'une des chansons qui a le plus marqué les fans de la saga, notamment grâce à son clip qui se passe sur la Tour Eiffel. Elle finira à la première place aux États-Unis et à la 11e en France. Elle sera également nominée au Golden Globe pour la meilleure chanson originale. Tomorrow Never Dies, Demain ne meurt jamais, interprété par Sheryl Crow en 1997. Une musique à la fois mémorable pour son orchestre et la magnifique voix de sa chanteuse. La chanson recevra par ailleurs plusieurs nominations, notamment au Golden Globe, mais ne va en remporter aucune à cause de la célèbre chanson de Céline Dion dans Titanic. C'est tout pour cette vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à me mettre dans les commentaires vos chansons de James Bond préférées et à laisser un petit pouce bleu si vous avez apprécié. Quant à moi, je vous dis à bientôt pour une prochaine destination.